Chini masa ko chal, chini 2 bosor ka khe chalok mai mo tini ko haya ko tongmaya chula. Borsa patha ang moya tini ko rang chalok mai maya. Which was pending for 25 years. This is the endeavor to resolve your issue. DM sir তো এসেছিল, কথা হলো এখানে তাদের যে ডিমান্ডগুলি অলরেডি এগুলি অ্যাড্রেস, এগুলি তো মানে government matter, these are all continuous process, there is nothing for anything road blocking, these are already issues which are being addressed regularly. তো আমরা বলছি যে তারা আসবে, আমরা এখানে ডিসকাস করবো আর কি কি ইস্যু আছে, যেগুলি বলেছে মান্থলি পেনশন টেনশন, এগুলি তো সবগুলি তো ইস্যুগুলি আমাদের ডিস্ট্রিক্ট লেভেলে কিছু পেন্ডিং নেই। Government of India এগুলিকে পোস্টিং করবে, কিছু টেকনিক্যাল ইস্যু, আর এছাড়া তো আর অন্য কিছু না। তাদের একটা হচ্ছে রাইজিং ডে উপলক্ষে যে তারা কি কোনো ডিমান্ড করেছে রাইজিং ডে উপলক্ষে? রাইজিং ডে তারা ভার্বালি কিছু জিনিসপত্র দাবি করেছিল, যেগুলো আমাদের তো ফান্ড নেই ওই রকম কিছু দেওয়ার, তা আমরা না করে দিয়েছি। গতকাল কি যোগাযোগ করেছিল আপনাদের সঙ্গে? যোগাযোগ বলতে প্রতিনিয়ত তাদের সঙ্গে আমরা ফোনে কথা বলছিও, কি কি ইস্যু থাকে, যেমন এই যে এখানে এই ইলেকশনের নাম ইনক্লুশন, আধার enrolment, electricity, drinking water, সবসময় তো আমরা কথা বলছি। তাদের লিডারদের সঙ্গে, করঞ্জয়ের সঙ্গে আমরা সবসময় কথা বলছি। আর তাদের সাথে কথা বলে জানলাম যে পানীয় জলের একটা পানীয় জলের সবসময় একটা সমস্যা, লাল জল। এটাও মানে কথা হচ্ছে যে এখানে কিছু ট্রিটমেন্ট প্ল্যান্ট বা কোনো কিছু একটা করা যায় কিনা, সেগুলিও ডিডাব্লিউএস দেখছে। বিদ্যুতের ব্যাপারটা। বিদ্যুৎ তো মানে সবসময় ফেডকোকে তো আমরা প্রতিনিয়তই বলছি, এটা পুরো আমবাসারই একটা সমস্যা এখন বিদ্যুৎ। এগুলো হচ্ছে আর কি। ধন্যবাদ। Khacha khana khe sorkari Tripura government khacha khana khe naiya. Te central government khacha khana khe naiya. Bombok pandao chwngno twi kaham riya, lama kaham riya, school kaham riya, hospital kaham riya. Abombok pandao chwng boro main road, road block chwng ma khiyo. Abombok pandao chini emergency hospital tinanai, khulaio tinanai, wngbo o chini parao hospital pho kwrwi, school kaham pho kwrwi wngbo pandao. Chwngno talpoti saisi bama riyakmung pho ta kong kwrwngye riya kho chwngno. Je Bru settlement nokha borsa 12 mas kaha ta kwrwngye maya kho chwng ar khinmarok tongo. Wngbo o a tal saisi bama maya khe chwng hathi kanthi chini lugo projarok keha pho macha phungya ye hok khwi twi kongmung bai khiye mairung maikha. Tini o somoi moti sokya, tini 20 tarik, 19 tarik ka thangha, wngbo o tini kungse mairung maikha bo bo ya. Wngbo o tini o R1, tini o ration card banang ye, aro borok kapai ye phaimo, boro borok kapai ya khe, abo dima rok bo khe o. Wngbo o chwng Tripura sorkar no chwng kaham khe naidi chwngno, chwng pho Tripura ni nagorik wng phai tongha, abo chwngno Tripura sorkari pho chwngno kaham khe naini wngthok, imo man bok pandao chini lugo projarok road block khe thangha. Omi chini lugo projarok brang bekhe chwng brang success wngya khe chwng le yak huya hiye tongo jotono, ba ma sayo joto ro phainai tini bugra jagra phainai rokno phano chwng kaham khe man khiye chini tal saisiba maya mano se bisiba important samung nangmo le abo se. Hinkhe twi ho kwrwimo iron bomb nungmaya, twisani twi nungye ma khiha, khi klongha, chwng hospital tinangnai khe, khulai hospital tinangnai betha bejal wngye, chini para o gari gura bo khachak khanang khiye, thangye, tinangnai khe, lama kwchalma wngbo, lama bo chaya wngbo ye, abo bok pandao chwng road block ma khe. Tak bwswk jora.